Khulumkha Bubagra, chwng 41 Sompinagar constituency ni Twidu, including atta VC tai leaders of the Kaipeng society and women society are also present. Tini chwng aro achukmani press meet khaimani karon wngkha, chwng bebakno Tiprasa tongmani bagwi thansa mari naio. Chini Bubagra chongmani no chwng hamjago, chwng vote bo rinai, tai kwplai bo kwplai wngnai. We accept Bubagra decision. Long live Bubagra, long live Tiprasa, long live Tipra Motha. Let Bubagra decision be the final decision. Thank you. Jotono tini chwng Kaipeng society ni simi, chwng 41 Sompinagar candidate ni bagwi je Bubagra chongmani no chini hamjakmani ongkha. Aboni bagwi the decision of Bubagra is the decision of Kaipeng society. We are very, very happy with Bubagra. Long live Bubagra. Thank you.